Къамел до Махачкалара. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю Умаханова Джамиля, режиссерски пульт хьалха Сайдгусейнова Светлана. Шу ладугӀуш ду керлачу хаамашка. ДегӀаста Республикан куьйгалхочо Абдулатипов Рамазана декъалбира Сталинградски тӀеман ветеранаш, Даймехкан сийлахь боккхачу тӀеман ветеранаш Сталинградски латарехь толам баьккхина денца. И хаам бина ДегӀастан куьйгалхочун, правительстван администрацин пресс-службехь. Сталинградски латарехь советски эскарша немецко-фашистски эскаре тӀехь баьккхина толам хилира хийцаме адамаллин исторехь. Цо гергара ялийра вай юкъара толам, бӀешерашкахь чӀагӀйира Сталинградан хьуьнар дуьненан уггаре яккхий гӀалашкара ураме а, майдане а цӀерашлахь. Волги берде йистехь немецки фашистийн эскарша баьккхина толам, иза ду миллионан советски адамийн нуьцкъан жамӀ. Толам хала баьккхира Сталинградан ларъярхой, турпалхой, деналло а, майралло а таро ца йира фашистски тӀелатархой планаш кхочушъярехь. Лоха охьатаьӀаш ду тхо шу хьалха, хьоме ветеранаш, баркалла аша баьккхина толамна. Могушалла дуккха шераш машар аьтто хуьлийла шу бохуш, дӀадерзира куьйгалхочо шен декъалде кхехат. Москва гӀалара мах лелоран а, хьаштийн а департаментехь цхьаьнакхийттира оцу ведомстван куьйгалхо Немерюк Алексей, ДегӀастан вице-премьер Шарипов Шарип. Дийцаре дира дагестански агропродукташ московски рынкашка кхачоран гӀуллакх. Цхьаьнакхетар дӀадаьхьира мах лелоран, экономически а, Ӏилманан-технически а, культурни юкъаметтиг кхехьаран соглашени кхочушдаран мероприятийн дозанашкахь. Оцу соглашенин бух куьйга яздина Абдулатипов Рамазана, Собянин Сергея. Цхьаьнакхетаран дозанашкахь цуьнан юкъахь дакъа лаьцира республикан цхьамогӀа агропромышленни предприятеша, дийцира юртбахаман сурсаташ, кхачанан сурсаташ московски мах лелоран центрашка кхачорах. ДегӀастан вице-премьера билгал ма-деккъа, импортзамещенин проблема кхочушъян дозанашкахь дика таро ю республикански юртбахаман сурсаташ кхачо столице, вай республикера кхачанан сурсаташ довзийта цигахь. Оцу агӀохула «Эффективная АПК» аьлла программа кхочушъеш, тӀаьххьара шерашкахь республикехь дӀахьош бу боккха болх готта агӀошкахула, олура вай, теплични хасстоьмаш лелор, стоьмаш хабар, иштта агрологистики объекташ кхоллар. Масала, «Бозтургай» аьлла Ногайски районера крестьянско-фермерски бахам республикан къилбаседа схьабеллачу некъ ДегӀастара региональни рынкашка жижиган сурсат кхачорна. Билгалдаьккхира Москвехь дика девзаш хилар дагестански кхачанан сурсаташ лакхара мах хадош бу церан. ДегӀаста Республикан Абдулатипован послани йийцаре йира ДегӀастан зорбанан а, хаамийн а министерствехь. Оцу ведомстван куьйгалхочо Аджиев Азнаура билгал ма-деккъа, ДегӀаста Республикан куьйгалхочун посланехь билгалдаьккхина приоритетни декхарш 2015-чу шарахь республикан хьалха долу. Коьрта хаамаш хьалхара рогӀехь йийца оьшуш ю литературан шо, Дербентан 2000 шо кхачар, толаман 70 шо кхачаран юбилей, иштта ДегӀастахь бошмаш лелоран шо аьлла кхайкхийна гӀуллакх. Литературан шеран дозанашкахь кийча бу схьаелла поэзин театр. Республикански шуьйра хаамийн гӀирсашкахь къастийна тергонехь кхобуш ю Дербентан юбилей язъяран тема. Дукха йолу зорбанан шуьйра хаамийн гӀирсашкахь схьайиллина «Дербент 2000» аьлла рубрика. «Дагестан» аьлла республикански пачхьалкхан компанехь даима арахоьцуш ю гӀали 2000 шо дузарна лаьррина йолу сюжеташ. Республикански шуьйра хаамийн гӀирсийн коьрта редакторша йийцаре йира республикан куьйгалхочун послани. Дийцаршкахь предложенеш юкъаялийра дагестански а, российски а журналисташна Дербентан юбилей а, Даймехкан сийлахь боккхачу тӀам тӀехь толам баьккхина ветеранийн хьокъехь йолу передачашна гранташ ялар, иштта хӀора беттан долу «Дагестанская правда» газет арахеца, Россин массо а регионашкахь даржо иза. Оцу хаттарехула болу сацам гергарчу хенахь билгалбоккхур бу. ДегӀастахула йолу Роспотребнадзоран куьйгалхочо Омариева Элеонорас кхачанан сурсаташна болу мехашна терго ян Ӏалашонца предложени йира соглашени тӀелаца социально-экономически юкъаметтигаш дӀакхехьар 2015-чу шарахь аьлла исполнительни Ӏедалан а, мах лелоран зӀенийн векалийн а юкъахь. Омариеван дешнашца, соглашенеш тӀехьажийна ю предпринимателийн эффективни болх латторна хьаштхойн рынок дика сурсаташца. Аш ладуьйгӀира керлачу хаамашка, цу тӀехь оха шу Ӏадика ю.